Salam kawan-kawan, saya ucapkan terima kasih kepada kawan-kawan yang ada di luar sana. Saya harap channel ini manfaat. Saya nak cerita tentang politik kita jika tidak ada generasi baru akan datang bagaimana. Dan ini yang berlaku juga di dalam arena politik negara kita hari ini yang kita nampak. Dan kita lihat contoh seperti saudara Rafizi Ramli ini, kita lihat. Jadi ada tokoh yang berkualiti untuk kita nak naikkan sebagai tokoh politik akan datang sebagai memimpin kita generasi muda ni. Tetapi dia sendiri pun dah seperti putus asa. Karena apa? Karena dia melihat corak politik negara kita ini, dia seperti akan jadi korban saja. Karena apa? Karena inilah politik yang hanya nak memihakkan kepada satu pihak. Dan kalau boleh jantas menjantas. Jadi kita lihat apa yang berlaku kepada saudara Rafizi Ramli ini. Dia bernasib baik karena di waktu dia dalam kes mahkamah, dia sepatutnya akan dikenakan hukuman penjara 30 bulan. Seandainya Pakatan Harapan tidak memerintah hari itu, saya percaya dia duduk ke dalam itu. Saya yakin 100% duduk ke dalam. Jadi untuk anak muda yang lain yang mempunyai kemahiran berpolitik, takut di situ, takut bersuara karena benda-benda ini. Dan satu perkara yang susah saya nak ceritakan di sini, tetapi saya harap benda ini dapat dipahami oleh sedikit golongan. Dan benda ini betul-betul terjadi, tetapi susah nak dibahaskan dengan kata-kata seperti yang saya nak katakan ini. Ini jujur ya. Dia begini, kalau kita lihat ramai yang lompat parti daripada PKR. Anak-anak muda seperti Rafizi ini tadi, susah kita nak lihat dia sanggup tidak berpolitik daripada pergi ke sebelah sana. Tetapi seandainya orang lain seperti Rafizi ini tadi, pasti dia ke sebelah sana. Karena kalau kita lihat, mereka akan ditawarkan dengan jawatan, dengan pangkat, dengan kedudukan yang baik. Mesti pergi ke sana. Dan bila mereka pergi ke sana, mereka akan taburkan fitnah. Ini realiti yang kita perlu terima, yang ada di Malaysia. Kalau kita lihat, itu yang saya nampak. Dan apa yang rakyat akan nampak, mereka kata betul sebab benda ni mereka keluar. Tetapi sebenarnya, kita lihat, setiap yang lompat daripada PKR, kebanyakan mereka sudah dapat datuk. Kalau Rafizi Ramli ini berpindah juga ke sebelah sana, dia pun akan dapat datuk dan mungkin dapat projek, mungkin akan dapat jawatan. Jadi kita nak mencari anak muda yang seperti ini. Sekarang ini kebanyakannya ditabur dengan jawatan, ditabur dengan pangkat, ditabur dengan sedikit benefit yang lain. Mereka akan keluar. Siapa yang betul-betul tidak bertahan di dalam parti Pakatan Harapan mereka, ini akan terjadi. Saya nampak ini di sini. Tapi saya susah nak menghuraikan benda ini. Tetapi bertahun-tahun kita sendiri lihat. Mungkin saya satu orang yang bersuara seperti ini, dan ada yang bersuara seperti ini tetapi tidak mengeluarkan seperti ini. Ini hakikat yang kita perlu terima. Jadi saya harap untuk generasi baru, saya harap mempunyai pendirian berpolitik sepertilah Rafizi Ramli ini. Walaupun dia sudah menang di pilihan raya yang bukan dia, yang komponen dia ni dah menang, Pakatan Harapan ni dah menang, tetapi dia dah nekat untuk bersara sebentar. Saya berharap dia kembali ke arena politik Malaysia kerana dia salah satu tokoh anak muda yang kita boleh nampak, boleh menaik. Dan kalau dia berada di arena politik untuk Pakatan Harapan, sebenarnya dia sudah punya platform. Kerana sebelum ini dia sering bertembung dengan pemilihan timbalan presiden PKR. Hari ini mungkin kalau dia masuk, dia tidak banyak cabaran dan dia dah layak. Ini saya cuma berkata seperti ini bukan kerana saya nak membela saudara Rafizi, tapi ini hakikat yang kita rakyat harus lihat bahawa politik kita ini permainan sudah nampak kotor di sini.
Kalau memang betul kita tidak suka dengan PKA, atau memang betul ada salah laku yang kita rasa-rasa tidak bagus di PKA, kenapa tidak dikeluarkan sewaktu di PKA? Kenapa keluar setelah menyandang jawatan di sebelah sana, nak mengeluarkan seperti ini, seperti itu? Dan tidak berapa lama, dalam setahun dua, dapat datuk. Apa jasa yang kita nampak terlampau lebih baik? Ini yang kadang-kadang bila kita nak petikaikan benda ini melibatkan benda yang atas-atas lagi. Tapi ini hakikat yang kita nampak. Ini merosakkan satu institusi politik kita. Dan rakyat di luar banyak juga yang melihat seperti ini. Kalau rakyat kita sendiri yang melihat juga tidak apa. Rakyat di luar juga nampak. Persepsi orang luar kepada negara kita, apabila benda ini berlaku, keyakinan Prabowo asing itu penting. Kalau kita mengatakan kita ni Malaysia tidak memerlukan negara luar, kita akan bersikap seperti katak di bawah tempurung jadinya. Kerana negara kita ini baru nak membangun. Tidak mampu kita kalau tiada pelabur asing masuk ke negara kita ini. Jangan kita seperti nak mengutuk saja tetapi tidak paham sedikit di situ. Ini hakikat yang kita perlu terima. Negara kita ini hanya sekecil ini, dengan penduduk yang baru berapa juta, ambillah 30 juta, sangat kecil. Kita mempunyai hasil yang memang banyak, tetapi hasil malah membuatkan negara berhutang banyak. Sepatutnya negara kita ini seperti Brunei, mempunyai hasil minyak yang banyak, jadi negara kita tidak berhutang. Tetapi ini terbalik. Dengan kita mempunyai kelapa sawit pun terbesar juga, tapi malah kita berhutang ke sana sini. Jadi apakah kita nak seperti negara lain yang mempunyai hutang banyak? Ini sebenarnya berpunca daripada politik kita hari ini. Justru itu saya kata pelapis muda ini penting. Kita tidak terus-terusan berharap dengan orang lama ini tadi. Tidak ada yang kekal. Tidak lama lagi pun mereka akan pergi. Jadi kalau orang lama ini berdegil juga tidak mau mengambil pelapis, ya kita sebagai anak muda ini terpaksa jadi korban seperti ini. Ya apa yang kita lihat hari ini berlaku seperti itu. Negara lain sampaikan Perdana Menteri dia boleh berumur muda karena keyakinan mereka. Mereka tidak membuli anak muda mereka. Mereka yakin mereka boleh membangunkan negara mereka. Saya ambil contoh. Tapi generasi baru ini sudah bagus. Kalau tidak dulu, pasukan bola kita pun tidak seperti itu. Itulah hakikat yang saya tak naklah masuk ke bola. Kita ada kena-mengena dengan politik. So, begitulah hakikat yang politik kita ini yang kita nampak hari ini. Orang lama akan mengatakan, engkau tak ada pengalaman. Tapi kalau mereka tidak curahkan pengalaman mereka kepada yang baru ini, sampai bila pun kita tidak ada pelapis. Kalau nak katakan ada pelapis daripada sebelah pihak sekarang ni Pakatan Nasional, kita lihat sendiri siapa pelapis mereka. Apakah pelapis ini yang rakyat Malaysia mau? Dan kita lihat di sebelah Pakatan Harapan yang ada hari ini. Mereka ada pelapis juga, tapi tak banyak juga. Tetapi saya lihat masih ada kualiti sedikit. Lebih baik. Itu yang saya nampak. Jadi benda ni seperti saya bercakap berat sebelah, tetapi itu hakikat yang kita perlu terima sebagai rakyat juga. Itulah ceritanya kalau kita nak tahu. Dan politik kita yang kucakapkan tadi itu. Nah, ini melibatkan perundangan. Kenapa waktu mereka memerintah Rafizi Ramli ini kita dah tahu pasti masuk. Semua rakyat berpikiran seperti saya ini. Tapi kita berharap Pakatan Harapan menang. Jadi Rafizi Ramli selamat. Tapi dia pun tak mau politik. Saya harap dia kembali ke arena politik setelah ini. Karena dia sebagai aset negara untuk memajukan politik negara kita ini di waktu akan datang. Sebagai anak muda yang kita lihat berkaliber. Oke, sekian dari saya. Saya harap
channel saya ini manfaat kepada kawan-kawan di luar sana. So sekian dulu dari saya. Oke, salam kawan.